morning.
Kristo ang mangispan, kada iti kararwan ako ka. Iwar ng damag, damag tanang, damag ni Jesus manupot mawayang. Idatun yun, napatikanak yun, mangiwar na iti pamilyo. Ipayo, mendag iti kupayo, tati apos lubadan na kayo. Iwar ng damag, damag tanan, damag ni Jesus manupot mawayang. Dakay amin at tao, agdayaw kay iti Diyos, ket agdiri kayo. Ikantayo tidayag tinagan na, idaton nyo tinagloryaan apagdayaw kenkwana. Kararag tayo. Manakabalin kan managparabor nga Diyos, amami nga nailangitan, agyaman kami, gapo ta impalubos mo, nga makagteng kami dito'y uneg ti balay mo, tapno umay da kadayawen ken pagyamanan, kadagiti adu nga parabor ken bendisyon nga impaay mo kada kami. Agtultuloy ka nga rod o Diyos nga mga iwan ken mangsalaknib kada kami tinaldaw-aldaw, gapu ta awan ti mabalinan mi no awan ka kada kami. Dawaten mi o Apo ti Espiritu Santo nga mangidalan kada kami tapno dagiti sasaom nga inka manghigan ket agbalin nga isu ti taraon mi ti na espirituan nga panagbiag mi. Dawaten mi o Diyos nga sikat ti agsao iti anak mo nga mangiburay kadagiti sasaom. Pakawanen na kami kadagiti basbasol mi. Daytoy ti dawat ken kararag mi tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Buti Diyos, sumbatan na kararag ko. Buti Diyos, sumbatan na kararag ko. Yagat ka na San Juan, dinadakes pagpanawan. Amok ni Diyos, sumbatan na kararag ko. Identity na pagtibiyag ako, ang maipaay ito'y kararwan. Kas panangted mo dyan, den at baybay, kadagiti tao adunay. Ti panakaibasa tinasantuan asurat, masarakan jay Genesis 9:8 ingana 17 ket kastoy ti kunana. Kinuna ti Diyos kenin Noe, ken kadagiti anak na, ita makitulag akon kada kayo, ken kadagiti kapututan nyo. Ket kadagiti amin nga adda biyag na, amin at tumatayab, ken amin nga animal, amin a kinaduam arimwar iti daong. Daytoy ti pagtutulagan tayo, ikarik asaan punton apukawen ti amin as ibibiyag. Awanton ti layos amang dadael iti daga, kas pakakitaan iti agnanayon at tulag ko kada kayo, ken iti amin nga adda biyag na. Ikabil ko ti bulalayaw iti ulep, daytoy ti tanda a kitulag ko iti lubong. Tunggal adda ulep iti tangatang ket agparang iti bulalayaw. Laglag epekto ti karik kada kayo ken kadagiti animal nga awanton iti layos amang pukaw kadagiti amin a parswa. No agparang ti bulalayaw iti ulep, makitak to ket malagip ko iti agnanayon a panakitulag ko kadagiti amin a sibibiyag a parswa iti daga. Kinuna ti Diyos ken ni Noe, daytoy ti pagilasinan ti tulag ko kadagiti amin a sibibiyag a parswa. Daytoy ti sao ti Diyos. Ti kinapod mo, tapno
ibasa kada kayo tinaimbag adamag masarakan iti baro atulag iti surat ni San Marcos kapitulo maysa versikulo siyam aging gana iti 15 ken 5, Mark chapter 1 verses 9 to 15 ket kastoy iti maibasa iti paset iti nasantuan a surat. Mark chapter 1 verse 9 to 15. Iti saan ang nabayag, si mangpet ni Jesus ang nagapo ijay Nazaret, may nga ili ti probinsya ti Galilea. Binunyagan ni Juan ijay karayan Jordan, apaman na nakasangat ni Jesus ti danom, nakita na ang naglukat ti langit ken ti Espiritu Santo, akas kalapati abo mababaken kuana, adamay sa atimek ang nagapo iti langit, sikat anak ko adungdungwak kinunana, maiayo ak unay ken ka. Ti Espiritu inturong na adagos ni Jesus iti letang, nagyan sadyay ni Jesus iti 40 aldaw, ken iti dayta tiyempo, sinulisog ni Satanas. Adda dagiti atap nga ayop sadyay, ngem napan dagiti angheles, ket nagserbida ken ni Jesus. Kalpasan iti panakaibalod ni Juan, napan ni Jesus iti Galilea, inkas kasabana tinaimbag adamag ang nagapo iti Diyos. Dimtengen ti aldaw kinunana, asidegan ti pagarian iti Diyos, agbabawi kayo kadagiti basbasol yu, ket mamati kayo iti naimbag adamag. Ni Apo Diyos tagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset ti nasantuan a surat. Amen. Isa sa anaragsak sa uama magbiag. Isa sa anaragsak sa uama magbiag. Itangarod kakabsat dinggen tayo ti mensahe ti kanta. Turn back to praise when the dark
Agyaman tayo iti mensahe iti kanta, "It is well with my soul." Agyaman tayo uray pay iti author wenno tinagsurat iti dayta nga kanta. Gapuna ta dakkel iti kay papanan na iti biag na akas nagsurat dita. Gapo iti adu nga paspasamak iti biag na agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios, dawaten mi kadi babaen iti Santo Espiritum, nga bendisyonam iti anak mo amang iburay iti sasaom iti daytoy nga oras. Bendisyonam tapno ma-inspire amin nga anak mo apo nga da nga dumngog ken kadwami iti daytoy nga panagdaydayaw iti Ilocano. Ikamatalik mi ngarud ken ka o Dios iti kararwami iti daytoy nga aldaw. Itinagan ni Apo ming Heso Kristo. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayong Heso Kristo iti daytoy nga aldaw, ket iti daytoy nga aldaw ket umuna nga Domingo iti Kwaresma, first Sunday of Lent. Ket makapalagip kakabsat, gapo na iti napalabas nga tawen, ket san tayo unay nga sinelebrar iti aldaw iti Kwaresma, gapo iti imay nga pandemya ditoy nasyon tayo nga Pilipinas. Dito'y kakabsat ni Apo Jesucristo ket agsagsagana iti aramiden ng ministeryo kadigiti tattao. Ket dito'y ket masapol iti panangisagana na iti bagina iti dayjay final preparation wenno iti panang preparar na iti bagina. Ket masapol nga daytoy met iti masapol nga ramiden tayo isu iti panagsagsagana tayo Apo. Iti dadateng wenno yumay daytoy bulan iti Kwaresma. Ket ditoy nga panawen nga datayo amin nga anak ni Apo Diyos, ket agmeditasyon tayo, ket ipaay tayo iti tiyempo tayo, ken ni Apo Heso Kristo. Umuna nga inaramid ni Apo Jesus ditoy, ket iso iti panagbautisar na, babaon ken ni Juan Bautista, iti Jordan. Ket ditoy, ket kalpasan na, ket masapol, nga sangwen na, dagiti adu nga sulisog. Ket mabasa tayo dito ipaset ti nasantuan na surat, dayjay naibasak tatay may papan iti dayjay solisog nga napatasan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Dito'y surat ni San Marcos kakabsat nga isu iti adawan iti mensahek iti daytoy nga aldaw, ket saan na nga imbagano anya iti temptasyon ditoy. Ngem mabasa tayo dayto iti surat ni San Mateo iti kapitulo 4 versikulo 1 aging gana kadigiti sumaganad a versikulo. Ken uray pay iti surat ni San Lucas. Ket gapo na siguro ta ditoy ket ipakpakita na kada tayo nga masapol iti panangutob tayo. Kadagito nga temptasyon iti biag, dagito nga solisog nga umay. Ket kitaon tayo, ken no kasano tayo nga may apply daytoy iti inaldaw a panagbiag tayo. Dagitoy umay nga, dagitoy nga solisog. Umuna, iti jay biag ijay letang. Biag ijay letang. Wenno iti English ket dijay wilderness, kakabsat. Nga isu nga napanan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket ni Apo Heso Kristo ket nagpabautisar kasko na kani Juan, ket nangug na iti timok kalpasan iti panakabautismo na, ket adda ti timok ang nagapo sa jay langit nga kinunana ditoy paset iti nasantuan na surat nga naglukat ti langit ken ti Espiritu Santo akas kalapati a bumaba ken kuana. Ket addamay sa timok ang naggapo ijay langit nga kinunana sika iti anak ko adungdungwek kinunana may ayuak unay ken ka. Dayjay iti napasamak. Ket ditoy
ket impakita ni insurat ni San Marcos, dito'y libro na, kakabsat, nga daytoy ket umay iti positibo a kapadasan ni Apo Hesu Kristo ijay letang. Ket ijay letang ket isu iti lugar nga haan tayo nga kayat. Gapo ijay letang ket ditoy iti lugar nga awan matagtagi tao na. No di ket dagiti narurungsot nga ayop laong iti adda sadyay. Ket ditoy ket awan iti masarakan tayo nga tattao, no di ket ni Apo Hesu Kristo ket agmaymay sa ijay. Hana nga kadwa digiti gagayem na, wenno dagiti tattao a sumursurot ken kuana. Ket anya nga ta iti panunutin tayo iti letang, napadasan tayo kadin iti imay iti letang. Naranasan na ba natin nang pumunta sa wilderness, mga kapatid? So, anya kata iti aramiden na, wenno sa dino iti papanana, anya ti panggop na amapansadyay. Ket ditoy ni San Marcos, ken isu na lang ti maysa ang nagsurat, nga nangibaga, nga isu na ket agmaymaysa, akadwa na dagiti narungsot nga animal, wenno dagiti ayop. Ket ditoy kakabsat, ket adu dagiti panpanunot tayo, may panggap iti biyag tayo iti kapadasan ni Apo Hesu Kristo. Amuyumet iti napalabas nga tawen, ket da kami nga trabahador iti Apo ditoy, ket napadasan mi iti nagsakit gapo iti COVID. Ket ditoy maibagak nga ijay panakakwarantin ko, iti nasurok nga 20 nga aldaw, iti office, ken ti maysa nga silid, ket dijay ti letang. Gapu dijay nga quarantine, ket awan iti kadwam, agmaymaysa ka sadyay. Ket dijay, ket adu dagiti nasayaat apan panunot, ken madimot nga nasayaat. Dagiti nasayaat nga pampanunot ko, idi adda ak iti letang, when agmaymaysa ak iti kwarto, idi nakaptanak iti COVID, kahit nagkarkararagak. Nagbasa ak iti Biblia, ken nagdaydayawak ken ni Apo Diyos, babaan iti panagkantam, ken gapu iti dayjay, ti kadwak iti ket ti gitara. Tunggal malagip ko, ti agdayo ken ni Apo Diyos, ket alaok dayjay gitara, ket agkantaak. Isu ti kadwak kakabsat, ijiletang, nga ayan ko idi nga tiyempo, idi napalabas nga tawen. Sadyay ket agsangsangita. Ket no dagiti negatibo mo tan panpanunot ko, ket kasano nga ta no matayak. Kasanon nga ta dagiti mapanawak a pamilya. Kasano nga ta iti biyag nga handakton a makadwa. Nga dasyak idi ket mararamat kadagiti mangted iti mensahe ang makaliwliwa kadagiti pamilya, ket kunak no makovid ket kasanun to matibiyag ko, ang mga nupuuran dak, ket balinak tulatan nga abo, dagiti iti pampanunot ko. Ngem ti kangrunaan nga nang papig sa kanyak, iti sao ni Apo Hesu Kristo, nga kinunana kanyak, umay ka, sika ang madadagsenan, ket paginanaon ka. Di ba? Umay ka, sika ang madadagsenan, ket paginanaon ka. Haan ka nga baybayan. Isu iti nang papigsa kanyak, ken iti nang pabilog, iti panagpamatik ken ni Apo Diyos, idi dayjay gundaway, nga adda ak ijiletang, nga adda iti pagpagnaa, adda iti kapadasak may papan, iti daytoy nga imay kakabsat, nga sakit iti sangalubungan. Dito'y kakabsat, ti sao ti Apo, ket ibaga nakadtayo, nga umay dagitoy nga panubok, umay dagitoy nga sulisog, umay dagitoy nga demonyo iti biyag tayo. Isu nga imbaga ni Pedro, dito'y paset na santuan na surat, iti umuna nga Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8, nga kunana, agsipot kayo, agdakdakiwas ti Diablo akabusoryo, kasla leon ang umernger-nger,
nga agsapsapol iti alununan na. Dayjay iti kunana. Ket daytoy nga demonyo, ket kayat na asulusugan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, ijay letang. Tapno kasta ket maperdi iti ministeryo na, ken anyaman iti mission na, ditoy iti rabaw iti daga. Saan nakayat ti diablo amatungpal, dagiti misyon ni Apo Hesus Kristo kada tayo. Ket kayat na nga maperdi dagitoy nga mission, ket gumura dagiti tattao. Ket daytoy iti trabaho, iti demonyo, iti biyag tayo. Adda dagiti banag kan pampanunuten tayo nga kuna dagiti tattao. Nga kunada no daduma mamati ak ken ni Apo Dios, ken siya ket Kristiyano ak ngem sa anak amapan ijay kapilya. Sa anak agkap kapilya. So dagitoy ti kunana, dagitoy nga Kristiyano, dagitoy amamati. Ket daytoy iti maysa akayat iti diablo, nga saan tayo nga mapan iti balay iti Apo. Isuna iti manglaplapod kada tayo. Ket araramaten ti diablo, dagitoy nga saksakit, dagitoy nga panubok, dagitoy nga dadagsen nga umay kada tayo, tapno kasta ket saan tayo maka umay, kuwenno makapan, iti balay, iti Apo. Dagito iti manglapod kada tayo kakabsat. Iti daytoy agdama nga panawen. Uray pay, daytoy nga pandemya nga imay, iso ti manglapod. Dakalaunay, iti naaramiden daytoy nga pandemya. Ket nga rod kakabsat, laglagupan tayo. Daytoy nga kanta, iti imno. Tapno maawatan nyo amin. Kunana ditoy. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. Di ba? Dayjay daan a kanta. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. Napagbaligyan tayo dagitoy nga panubok nga nadadagsen nga umay kakabsat. Kadagitoy napasamak iti napalabas nga tawtawan kada kami nga agserserbi kani Apo Dios ket napagbaligyan mi. Ket nagtultuloy kami nga nagdaydayaw kani Apo Dios. Ket ni Apo Hesukristo, ket kayat na mapadasan dagitoy nga dadagsen ijay letang, tapno ipakita na kada tayo, tapno ma-identify na no sino tayo iti daytoy nga gundaway, iti daytoy nga panawen. Ket kakabsat, kunapay iti paset iti nasantuan a surat. Iti dayjay surat iti Hebreo kapitulo 4 versikulo 10 ken 5. Maawatan ti kangatuan a pading agserserbi kada tayo, ti kinakapoy tayo. Kas kada tayo napadasan tayo ti amin akita ti sulisog ngem saan ang nagbasol. Maawatan ti kangatuan apadi nga agserbi kada tayo iti kinakapoy tayo. Dahil kinakapsot tayo. Iso nga imay isuna. Babaan kaniapo tayo nga Hesus Kristo. Tapno kastaket parmakon na dagitoy nga sulisog ken dagitoy nga umay nga dadagsen tayo. Iso nga awan iti inararamid ni Apo Hesus Kristo, idi kadana kadagiti anak na no di ket nagserbi isuna. Nga kinunana imayak nga agserbi nga saan ang mapagserbian. Kinunana I came to serve, not to be served. Agserbi. Isu ti panggap ni Apo Hesukristo, isu nga dadya mensahe iti dawn prayer na nagpaimbag kadagiti addan ti sakit, ken nagpaksyat kadagiti arami ti dakes nga demonyo, ken inturong na iti nasayaat abiyag dagiti amin nga tattao. Dayjay kakabsat iti inaramid ni Apo Hesukristo. Ket ditoy no ni Apo Hesukristo ti agsao may papan iti panakabautismo ni Apo Hesukristo,
ket ditoy masarakan tayo, nga awan sa bali nga ina nga pagrelayan, no di ket iti sao iti Apo. Dijay nga sao, nga kinunana dito'y paset na santuan na surat, nga sikat anak ko adong dungwak, may ayo ak unay ken ka. No, mangog dagiti anak yu, dagito'y nga sao, ket anya ket din, iti napintas nga riknada, nga isuda ket very special, kakabsat. Ket dito'y, isu iti panag-confirm, dayjay ayat iti Diyos, ken kuana. Dayjay ayat nga unconditional love. Ana? Dayjay ti kayat na nga sawen ditoy. Isu nga, dito ipaset ti nasantuan na surat sawen na kakabsat. Iti daan na tulag, iti surat ni Salmista David, iti sangagasut ken sangapulo ken siyam, Psalms 119 verse 89. Agpaot iti agnanayon iti saom o Apo, na naipasdek ang mataginayon sa dilangit. So iti daytoy nga biag tayo, iti naldaw, adu dagiti mapadpadasan tayo, nga ibaga tayo nga saan nga siyak iti napigsa nga tao. We are not the strong person we think we are. Adda dagiti pagkapuyan tayo. Daytoy narurungsot nga animal, dijay panakasulisog, ket isu ti umay kada tayo. The wild animals of temptation sometimes devour us, but they didn't devour Jesus. Ana? Sanda nga kaabalan ni Apo Heso Kristo, apay. Gaputa at daken kuana, dayjay panakabalin. Iti Diyos Ama, kakabsat. Isu nga saan tayo kumang masurpresa, iti daytoy nga napasama. May kadwa, ket kitaon tayo dagiti nalidom iti biag tayo. Examining the darkness of our lives. Anyama dagiti saan nga nasayaat ang napasamak iti biag tayo. Ni Apo Jesucristo ket insagana na iti bagina. Ket kastamat ko iti aramiden tayo kakabsat. Gaputa saan tayo nga amu ti mapasamak into no bigat. Ken kadagiti sumarunong aldaw. Ket ti biyang tayo akas namati ken ni Apo Jesucristo ket isu iti panagsagsagana tayo. Dayjay iti naadal ko. Ijay letang kakabsat panagsagsagana. Nga isagana tayo ti bagi tayo anatibker tayo as sumaranget. Kadagitoy nga panubok. Sumaraket iti daytoy nga aramid ti diablo iti biag tayo. Gapot at ti diablo ket kayat na nga maperdi tayo. Kayat na nga madadaol iti biag tayo. Isu nga dadag iti tattao nga kasjay ti panggap da. Tapno dadaelan da, dagiti pada da nga tao. Tapno dagitoy nga tattao ket ibababada. Dadaolan da, tinasayaat nga inrugi na. Kas kumaka dagiti napipintas nga plano, may panggap iti panakapaspasayaat iti panagserbi iti Apo. Ada dagiti tao nga manglapod nga kunada ay saan nga nasayaat dayta. Kas kuma iti iglesia tayo, the United Methodist Church ket adu dagiti nasaan ang nasayaat ang mapaspasamak. Iti biag dagiti mamati. Nagduduma dagiti panpanunot. Adda ti negative, adda ti positive. Ngem ti kayat ko lakuma nga turungan tayo ket iti dalan ni Apo tayong Jesucristo. Nasayaat nga dalan nga agturong ken kuana. Ket no nyaman dagitoy nga mangdadaol iti panagpamati tayo ket laksiden tayo iti biag tayo. Dawaten tayo ken ni Apo Jesus nga perdien na daytoy. Ket paksyaten ni Apo Dios iti kinademonyo tayo. Ti kinadakas tayo. Iti saan na kinasayaat dagiti panpanunot tayo. May panggap iti nasayaat nga aramid iti Apo. Kasjay mo tinaramid iti diablo ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Kaya't na nga dadaolen dagiti nasayaat nga inrugi ni Apo Jesucristo. Ket gapo iti dayta kakabsat. Ket awan matlaang iti kinamodyanan na awan iti naramid iti diablo. Isu nga iti daytoy nga aldaw kariten kayo kakabsat nga agtultuloy tayo kuma.
ang makipagna kini Apo tayo nga Hesus Kristo. Yes, Jesus was successful when nagbaligi ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iso nga, daytoy kuma iti laglagupan tayo, nga kas kuna iti paset iti nasantuan na surat, nga kuna na ditoy, iti surat, iti Salmo, Kapitulo 20, kandima, versikulo maysa, idaton ko ken ka, o Apo, tibiyag ko, idaton ko Apo ken ka ti kararag ko. Ibaga tayo man amin kakabsat, idaton ko ken ka, o Apo, ti kararag ko. Ket iti dayto nga gundaway, dengdenggen na tayo ni Apo Diyos. Kas kuma iti dayjay tatayag sapa, indaton mi ken ni Apo Diyos dagiti dawat ken kararagyo. Adu dagiti agladladingit iti dayto nga tiyempo. Adu dagiti naawat ngo teksto, nga text, message, ken oray pay iti messenger ko, nga saan nga nasaya at nga damag kadigiti kakabsat da, nakaptanda iti grabe nga sakit, ken dagitoy napukawan, wenno namatayan da, ket adu dagiti damag kakabsat. Ket dumawdawat da iti kararag kadatayo. Ket nga rod iti daytoy nga aldaw datayo amin iditoy serbisyo ilokalno, ibaga tayo kani Apo Diyos iti daytoy nga aldaw, Apo Jesus, idaton ko ken ka ti kararag ko. Asapay ko mata umimbag dagito nga anak mo. Ipatay mo kadi ti man nakabalin imam kadakwada. Iti dayto nga tiyempo. Ket noan niya iti kung ano po yung will ng Panginoon, yun po ang mangyayari. Not our will, but thy will be done. Nasa Kanya po, wala sa akin, wala sa atin ang kapangyarihan. Ang may kapangyarihan para lahat po ng ating ilapit po sa Kanya ay sagutin po ay ang ating Panginoong Hesukristo. Isu na laong iti makasungbat kadagiti amin at dawat ken kararag tayo. Isu kakabsat awisen da kayo, umay tayo nga dumawat iti kaasi ken kararag ken ni Apo Dios iti daytoy nga aldaw. Agkararag tayo po ay manalangin. Let us pray. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios, umasidag kami ken ka. Asip pakumbaba iti sangwanam. O Apo aklunen mi anakapoy kami. Managbasol kami. Nalapit kani o Apo. Ket no daduma o Diyos, ket nalipatan da ka. Akas manubot, ken mangisalakan mi. No adda umay nga baligi o Apo anya iti ragsak mi. Ken no daduma ket malipatan da ka. Nga nagbaligi kami gapuken ka. Ken no adda ti panubok o Apo ket anya ket din dagiti dadagsen mi. Ket no daduma ket sikapay o Apo iti ti basulen mi. Kakunaan mi apay Apo nga inaramid mo kada kami daytoy. Apay kadi nga intulok mo o Dios nga agsakit kami. Saan mi nga napanunot o Apo nga kadagiti amin na sakit awan sa baling mangpaimbag kada kami no diket sika. Ken kadagiti instrumentom nga tattao Apo kas kumakadagiti doktor nga isuda iti mararamat tapno kastakit maamuan dagiti sakit mi. Wenno Ama nga nasantuan kaasyan na kami kadi, tulungan na kami kadi o Apo kadagiti pakarigatan mi iti daytoy nga biag. When o Diyos kaasyam kadi ni Ate Beth Reyes iti kasasaad na. Tulungam kadi iso na o Apo kadagiti dadagsen nga iso nga mapadpadasan na iti daytoy nga panawin. Ken kastamat o Apo kaasyam kadi ni Ate Adelina Roman nga iti daytoy nga aldaw ket adda iti hospital iti UST.
Ipatay mo kadi iti man nakabalin ng imam ken kuana o Apo. Dawaten mi kadi iti agtultuloy nga panang bendisyon mo kadakwada ken kuana. Ken panangaramat mo kadagitoy nga agagas o Apo ang makatulong. Tapno kasta ket daytoy nga sakit nga imay ken kuana. Ket mapapanat daytoy nga sakit o Apo. When o Ama, dawaten mi, agtultuloy iti panang bendisyon mo. Kada Nanay Estrella Margalio, ni Nanay Amor Sermonia, ni Nanay Presi Ancheta, ni Manong Jaime Ferrer, ni Kabsat nga Jamenea Ferrer, ni Brother Raymond Neflas, ni Nanay Trining Susa, ni Mr. Sosimo Andres, Mr. Florentino David, ni Manong Rolando Inis iti Davao, na sumaya at kumam iti blood pressure na. Ni Manong Dani Pagaduan, bendisyon am kadiiso na Apo. Ken kastamot ni Brother Fer Andrew Morco, iti balasyo tao nga nakaptan iti COVID. Ni Pastor Nat Letana iti Dubai, nga nadaniso na iti COVID ket marigregatan nga aganges o Apo. Bendisyon am kadi iti salunat na iti daytoy nga aldaw, ni iti kabsat mi ken kadwa mi nga trabador ni Pastor Nat Letana. Kaasyam kadi iso na Apo iti oneg iti ICU iti daytoy nga gundaway. Ken kastamot nga bendisyon am kadi o Apo ni Miss Lilia Marquez, ni kabsat nga Maricel Kidasol nga COVID positive. Ken kastamot o Apo nga ikarkaragan mi ni Sister Charlita Tangilan, iti Mindanao. Ngayon to nung March 4, iti operation na Apo. Bendisyon nam kaditi salon at na. Ni Brother Arthur Aquino, Mary May Aquino, ken Bujay Mercado. Ken kastamot ni Marian De Vera, ken Denise Marmel Caramaso. Ken ama nga nasantuan, bendisyon nam kadi dagiti nga anak mo nga madamada nga agree-review. Tapno makapasatan to iti board exam da. Ni kabsat nga Marian Luterio, ken ni Kyle de la Cruz, ken Uray Pai, ken ni Wendell o Apo nga agree-review para iti international board exam. Kaya nagyaman kami kadagiti adu nga sungbat dagiti dawat ken kararagmi ditoy. Dagiti anak mo nga agyaman gaputa nakapasada ken nagnegative dan iti COVID o Apo. Ken dagiti daddu mapay nga anak mo o Apo. Itultuloy mi nga idawdawatan. Dagiti amin nga OFW o Dios. Nagtatrabaho iti balasi utaaw. Bendisyon am kadi isu dati salon at da. Ken kastamat o Apo, Sir June, ken Ma'am Lucy Sermonia, bendisyon nam kaditi salon at da. When o Ama nga nilangitan, madaydayaw ka iti dayti nga bigat. Kadagiti amin nga anak mo, nga agyaman ken ka. Iti panagkasangay ni Attorney Edwin Larida Sr., agyaman kami iti dayti nga aldaw. Ken kadagiti amin nga anak mo agkasangay, iti dayti nga gundaway. Agyaman kami, tinapindas na salunat, dakoy Jimmy ken Ate Neri, akadwami, da ate aw, ken dagiti kadwami ditoy nga saan mi nga maniniganan. Agyaman kami iti presensyada tunggal aldaw o Apo iti Domingo. Ken kastamot ni Sister Marites o Apo nga liturgist mi iti daytoy nga aldaw. Gaputa ni Ate Zeni ket Adam iti idawdawatan ken ikarkararagan na kang runaan o Apo iti kabsat na ni Ate nga Adelina Roman. Ano Ama, agyaman kami, kadigiti nakadwami iti daytoy nga aldaw iti panagdaydayaw miken ka. Sapay kumata iti daytoy nga bulan iti Kwaresma, ket agtultuloy iti yasisideg miken ka. Pakawalan na kami o Apo kadigiti basbasol
Wenno babak nga naramid mi ti sangwanam. Dalusan na kami kadi o Apo. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babon ni tinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Ita kakabsat ti panakaala dagiti sagsagot. Masapul ang mga itugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayanurot iti imparabor ti Apo a Diyosyo. Ket dagiti adda kadagiti pagtaingan da kakabsat mabalinyo nga iti dagiti sagsagot yo babaen iti bank account ken GCash nga makita yo kadagiti screen yo. Agot na igin, nagbaod ako ka, hintalin mo kada kami, dakam ti agaywan. Agyaman ka ni Ken ka o Diyos, iti kiniimbag mo kada kami nga anak mo, bendisyonan ka di, dagiti nga sagsagot, ang maaramat, iti agtultuloy, apan nagserbi mi Ken ka, ken kastamat o Diyos, dagiti mangipaay iti bank account, iti Nax United Methodist Church, kadagiti kakabsat mi nga da, kadagiti uneg iti pagtenganda, nga saan da pay nga makaumay, iti daytoy nga serbisyo. Bendisyon na nakam nga rodo Apo, iti daytoy nga aldaw, iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Madaydayaw itinaga ni Apo tayo nga Hesus Kristo, kaya tagyaman kami, tagtultuloy, nga ministeryo tayo, dito yung Nax United Methodist Church, iti umagang kay ganda at naimbaga damag edition, nga naramid iti Tagay City, ket iti dayto nga lawas, mangrugi into nabigat Lunes, aging ganit Sabado, ket makita yo da kami, nga rimwar kami, tapno may mapaspasayat pa'y, tineng kaming panagdevotion, kahit mabuyay yu daytoy. Panoorin po natin. Umagang kay ganda, si Jesus at kasama. Nimbag at damag, At Mahogany Place Tagaytay! February 22 to 27. See you all! buyain niyo. Mangrugi nito ng bigat, aging nga ng Sabado, hindi na imbag at damag, ken umagang kay ganda. Ket isumurunong tonto ng March, ket agit kita kami pa iti lugar, ngem addan dagit jay nakatungtong ko, iti Sangli Point, iti Cavite, ket kayat damat nga mapan iti umagang kay ganda, ken naimbag adamag sa jay. Ken kastamot nga happy birthday ken ni Attorney Edwin Larida Sr. iti daytoy nga aldaw, ket niya po Diyos kumatimang bendisyon ken kuana. Ken uripay ken ni Brother nga James Paul Narvasa, nga kadwa tayo dito, tag-eskwela pa lang dito, nga misuna ket taga Pangasinan. Nga mga alala iti medisina dito'y Manila. Ya po Diyos ko may tagbendisyon, kada tayo amin kakabsat, ket itultuloy da kayo nga idawdawatan, ken ikarkararagan iti daytoy nga aldaw. Ket tagyamanak iti ayat, nga iso nga insagot, ni Apo Hesus Kristo iti daytoy nga aldaw. Kantahan tayo ti pangserangim. No?
sikat saranan. Natalgedap nulakit, magnaag ka, asideken ka, makipagnaagken ka. When Jesus pagkamit daw ko, makipagnaag daw. When ka di o amo, when ka di, to'y lubong alasata. Napnot siluken pegan, sinot mangaywan kanya, awan apuno di siksikan, makipagnaagken ka. When Jesus pagkamit daw ko, makipagnaag daw. When ka di apo, when ka di, to nagkibos to'y biyag ko, kanyang awanin tiyempo, indalan ng kadapo, tapno pa garyang magtengko, makipagnaagken ka. When Jesus pagkamit daw ko, makipagnaag daw. When ka di apo, when ka di, agkararag tayo. At tuloy kami nga makipagnaken ka o Diyos, iti inaldaw, iti panagbiag mi. When o apo, nakapoy kami. Ket sikat laong ti saranay mi. Ket natalged iti biag mi o apo, no adda ka kada kami. When o Diyos, iti dayto nga lubong, adu dagiti lasaten mi. Nagadu dagiti peggad, asarangten mi o apo. Ket ama, kasko nati kanta, awan iti sabali ang mga iwan kada kami, no di si ka nga apo, nga pagserbian mi. When o ama nga nilangitan, tultuloy mi ngay dawdawatan, dagiti anak mo, iti dayto nga aldaw, ken iti dayto nga lawas, ken iti dayto nga bulan. When o ama, itultuloy mi ngay dawdawatan ni Sister Althea Torres sa Klayan. Iti salunat no apo, iti panagsikog na, ken panaganak na. When o ama nga nasantuan, kadagiti amin nga dumawat iti kararag, nga saan ko nga nabasa, ket itultuloy ko isudang idawdawatan o Diyos. When o ama nga langitan, bendisyonam o Diyos, dagiti amin nga anak mo, nga imay iti dayto nga aldaw, ket o apo dawatin mi, ken awisen mi, dagiti makabaol nga anak mo nga umay, nga agdaydayaw, tapno kasta o apo, ket naragragsak kami pa yung agmaymay sa itinagan mo. Ikatam, dagiti danag, dagiti anak mo, kadagiti panunot daw apo. Mamati kami, o Diyos, babaon, ti bilig mo. Nga ikatam, dagito yung virus, nga dahi taglawlaw mi. Nga isalakan na kami, o apo. Saan na kami abaybayan? Kaputa da kami, dagiti anak mo, o apo. O ama, dumteng man, umay ni patay saan kami ngagbuteng, gaputa at daka kada kami. Tamumi wapo, nga naisalakan kami. Babaon iti dara ni Apo mi nga Hesus Kristo, anay bukbuk kada kami. When ama, dawaten mi o Diyos, babaon ken Apo mi nga Hesus Kristo, ikatom kadi iti danag,
kadagit anak mo iti daytoy nga panawen. Awan iti pagdanagan da, gaputa adda ka kadakwada. Kadagit iti dawat ken kararagmi. Bubuon iti nagan ni Apo ming Jesucristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Ti Ama ken Anak Uma ken Espiritu liwliwan dayawen nga ipangruna ti langit ken ti dagat. Amen. Ket ita awaten tayo iti naindaklan a bendisyon nga gapu iti nagan ti Dios Ama. Babuan iti anak na isu ni Apo Jesucristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babuan ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti ita nga awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesucristo.